Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы иззааҭгылаз раԥхьатәи азҵаара Аԥсны ауаажәларратә палата алахәхаразы ақалақьтә еизараҿынтә акандидатцәа рсиа ахәаԥшреи ашьақәырӷәӷәареи ауп. Убри аҟнытә Алхас Гәыргәлиеи Лана Цаавеи ркандидатурақәа рзы маӡалатәи абжьаҭара мҩаԥган. Уи инақәыршәаны, ақалақьтә еизара аҟынтәи ҳарҭ ҩыџьа ркандидатура ауаажәларратә палатахь инашьҭхоит. Аҟәа ақалақь еизара адепутатцәа, нас, иахьатәи ҳаилатәара ҳҽалаҳархәаанӡа, уаанӡа ҳаидтәалахьан, ҳаицәажәахьан, ауаажәларратә палатахь инаҳашьҭуа акандидатурақәа ҳаилацәажәара аҟынтәи убра ҩыџьа ауаа иахьеиқәгылаз, Цава Лана Буда-иԥҳаи Гәыргәлиа Алхас Ахра-иԥеи, убарҭ ркандидатураҿ ҳаанкылеит. Иахьа ишыжәбаз еиԥш, аӡәыкны, еицҿакны акандидатурақәа ирыдгылан, Аҟәа ақалақь еизара аҟынтәи ауаажәларратә палатахь убырҭ рыхьӡ ҳәоуп. Анаҩс Аҟәа ақалақь ахадара ақалақь ргылара аҭышәныртәалареи архитектуреи рыҟәша аиҳабы Светлана Шаменкова 2022-тәи ашықәсазтәи аусуразы аҳасабырба ҟалҵеит. Уи аҿы лара лыҟәша анапынҵақәеи изықәныҟәо анормақәеи дырзааҭгылеит. Илҳәеит, иаҳхысыз ашықәсазы иааидкыланы рыҟәша 525 арзаҳалқәа ишрыхәаԥшыз. Урҭ рахьтә акапиталтәи, икапиталтәими ихаҭалатәи аргыларақәа рзы 267 арзаҳал. Урҭ ахырхарҭақәа ирыҵаркуа аргыларақәа ахархәарахь рыҭараз азин роуит 16 ргылара. Аҟәа ақалақь аусӡбарҭеи апрокуратуреи рахь 44 зҵаатә хәы ҟаҵан. Ари аамҭа иалагӡаны иалкаан аа-обиект изакәанымкәа иргылаз. Адепутатцәа акыр азҵаарақәа рызцәырҵит, агәынамӡарагьы аадырԥшит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа акырӡа ирласны изакәанымкәа аргыларақәа ахьымҩаԥысуа, уи ақалақь ахаҿра ахьыбжьнахуа азы, иара архитектуреи аҭоурыхи шеиланаго. Светлана Шаменкова иазгәалҭеит иахьазы Аҟәа ақалақь аҿиаразы аплан хада шыҟам. Иара убас лара лажәақәа рыла, иҟоу азакәанԥҵаратә система дара ирнаҭаӡом алшара изакәанымкәа ицо аргыларақәа раанкыларазы. Зегь Аҟәа ақалақь аҿы ҳанхоит, иаҳбоит еиуеиԥшым аргыларақәа имҩаԥысуа, изныкымкәа, иҩынтәымкәа уҩыза ахҭысқәагь ҟалахьеит, ауаҩытәыҩса ақьаадқәа имаӡамкәа хатә гәаԥхарала аргылара далагоит. Уи нас иара архитектурагьы иақәшәаӡом. Убри аҟынтәи убри аҩыза аусқәа аныҟоу, ҳара лымкаала ҳаргьы ҳганахьала ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп, избан акәзар, ари аҩыза аргылара аанкылатәуп. Ари Аҟәа ақалақь асахьагь бжьнахуеит, иааиуа аԥсшьаҩцәагьы иахьырбо иаҵанакӡом ҳақалақь. Ҳара ҳганахьала гәык-ԥсыкала ҳадгылар ҳҭахуп, ҳацхыраара раҳҭар ҳҭахуп, абарҭ еиуеиԥшым изакәанымкәа аргыларақәа аанаҳкылартә еиԥш, иахьынӡалшо, рымчра ҳзацҵозар, ҳаргьы гәык-ԥсыкала убри ҳазнеиуеит. Аҟәа ақалақьтә еизара аҳҭнықалақь абиуџьет апроект ахәаԥшразы ирымоу аҿҳәара ашьақәыргылара иалацәажәеит. Уи аҿҳәара жьҭаарамза 30 иахымсуазар ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.